Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Rohong cóoror Rohingya báiyain, Rohingya maa boinain, onora bekkún bála aramot asó buli acá gorómor. Bismilláhir Rohmánir Rohím. Aziya 16 tarík Januari 2026. Toi aziya cúkkurbar, Juma Mubarek. Toi mor báiyain, Allar waste onora kali kulic no goijjó. Toi hás gorí keéngorí manai goittám Rohingya zatire. Zendilla niki añárar decór mazé hoó, hañra sóole lorai dóille bóle. Toi kessú de asé cótan fuainde, areggúa hañrar kualar mazé zaiyóre hoñsu fata doli degói. Toi bilai bilai hoijja dile faní mare. Zeén niki hozi ar no súre. Hañrar yó de asé kualat hoñsu fata doli dile mottor lorai beci lamba thaim fán dóre. Zeén niki uggúa more fán. Toi yá yó de asé, eçé Rohingya koumor de asé, kualor mazé hoñsu fata doli diyé fán, faní maijjé fán gorér. Hone Naga Idris, zibá niki añárar Busidongor elakattú, Naga Idris bái, zibá asé ibá. Mor bái, endilla ekká goró. Hoiteyó córom lage. Hás gorí, one hár thaimor mazé moukaré sai táko. Zetúnor mazé zendilla koume fosón no goré de hotá ókkol asé, endilla hotá loi one házir ó koumor muúntu. Beci dekí aiyír onor hotá, fúni aiyír. One thaimor uore militarir fokkó hoiyóre hodin hotá hoi aibá. Abar thaimor uore hotodin baade saiyóre mouka loi Mog bagir fokkó hoiyóre hotá hoibá. Abar thaimor uore saiyóre de asé thuaijja ókkolor uore hotá hoi aibá. Abar thaimor uore saiyóre de asé ARSAre uldha sidha elzam ókkol honó sobut sára, honó dokument sára elzam ókkol lagaibá. Iín ki onor fítorot boni giyé goi de niki? Onore engorí galla haille óiye koume galali goródde, onottú azzu no furadde niki mor bái? Naki one yián soóde onor hándanor mazé beci guná goijjé, toi iín de asé koumor áta galagali goráiyore maf goráibolla naki yián buddí goijjó de one? Mor hás gorí Naga Idris bái, onore yián hoilé siné hísafe, Idris añárattú Rohingyattu beci hísafe no siné, onore Naga Idris hoilé beggúne siné, étolla hoiddó. Mui onore kita nam no dhakóm bái, yián guná córiyotor mazé. Toi hás gorí onore hoitó saidde, one ziín niki ARSAr babote óiya noóiya elzam ókkol lagor, iín honó ICJ kuúror mazé añára no fúni de honó iín loi óibo né? Gambiyar ukil ókkole de asé, one ziín hoiyó, iín de asé Gambiyar ukil ókkole hoiyé de hotá né naki one banaiyóre de asé Mog giya militari hókumotottú aziya 16 tarík óiye kessú sobut fottor laibo hísafe one Rohingya zubanor mazé banaiyóre de asé sobut tuli dódde. Iín to mor bái one ziín hotá hoór ARSAr babote, iín Gambiyar honó ukile no hoó, Gambiyar ukile hoiyé de ki, 2016-17 mazé ARSA, Arakan Rohingya Salvation Army, Rohingya koumore basaibólla zibá niki uiththé buli hoiyóre zibáye mukabela goijjé, ibá to uggúa beci komzur fous, komzur takot, kessú hátiyar de asé, gas hátor banaiya hátiyar loiyóre, báñgasura hátor banaiya hátiyar loiyóre, al de asé 30-40 zon, 80 zon foijjonto manúic iín loiyóre de asé, Bormar hókumotor honókkan kuna lari faribó de, Bormar hókumotore disturb gorí faribó de, endilla uggúa pawar, endilla uggúa armi noó to, ARSA hoó de ibá. Ibáre de asé Bormar Arkanore sáf gora forer buli hoiyóre, giya diyóre, gón zindi Rohingya koumore sáf goijjó de, yián óilde mein militari hókumotor planning. En hoiyé de na mor Rohingya, ki nam hoó de Idris, Naga Idris bái. Gambiyar ukile en hoiyé de, ítarare endilla gorí sáf gora no foitto to, ítarare aste aste de asé endilla endilla planning loiyóre gorí faitto to. Mein moksud óiye de ki, ítarar nam di Rohingya koumore furon, noóito hoó de Bormar decór mazé 135 dóilla koum Rohingya baade. Iín beggúne to hátiyar dóijje, ítarare Bormar militariye furaibór, jenosaid goríbor, ítarare planning nái de tolla bóli, ítarar maa bóinaindóre rep hoçé goijjé. Oinno oinno Bormar mazé yattú aró powerful ola bagi ókkol hátiyar dóijje de ítarar maa bóinaindóre endilla hoçé goijjé, ítarar fuaindóre fonná hoçé foitto no de de asé, ítarare de asé, ki nam hoó de, bica bicaiyóre maijjé de hon zagar mazé asé, noóito Bormar mazé endilla 135 dóilla koumiye hátiyar dóijje, ítararó to militari hókumote endilla gorí no mare. Endilla gorí nam diyóre de asé, elaka sáf gorá foribó buli hoiyóre, endilla nam diyóre de asé, koumoré fúraiyé de ar honó koum nái, sirif Ruáingga koum. ARSA nam diyóre sirif Ruáingga koumoré fúraiyé de, yián na hoiyé de, nan Naga Idris bái. Toi koumoré ar dhoilla kiyólla buzái dór, yakkán. Dusára nomboror mazé ziín banai banai one de asé, Busidongot aiccíl, en en goijjé, en en goijjé, onottú honó sobut, detail honó asé tasé né? Toi sobut military hókumote no fare hísabe kiyólla one dekór, kuthor mazé de asé, ICJ kuthor mazé gúnza feler. Zibá Bormar team giyé untú maiyafua íba ekkuare de asé, ar ki juab diyum de buli hoi gúnza feler de no né. Fura Bormar decótta zedún elómdar asé, gella hailla óite hár midiyar komanor mazé góli soó na, ki cúndor gorí gorí lekér de. Aziya hoó de, Gambiyaye ziín niki, Gambiyar ukil ókkole, Holi Hókor ukil ókkole ziín niki sual goijjé, ziín niki fúnani fúnaiyé, Bormar zalem militariye Ruáingga zatire zulúm goijjé de yíanor mazé Bangali hoilé hoó, Ruáingga hoilé hoó, endilla gorí lekér. Ze zulúm min genocide planning natta tattón kura 5 sena óite cúru goríyore 2026 foijjonto ze zulúm min goijjé, iín to beggín sobutor sáte Gambiyar ukil ókkole de asé ICJ kuthor mazé sobutor sáte pec goijjé genocide or case. Toi yíanor mazé hoó de dhoóñr dhoóñr mahér ókkole Bormar lekér de, komanot gorí forisa, dhoóñr dhoóñr midiya ókkolor komanor mazé. Hoó de, ebaror mazé hoó de Bormalla hoó de last. Borma hoó de hári giyé de yían, Borma juab di no faribó de yían, Ruáingga koumoré genocide goijjé de yían sobut ói giyé goi. Borma yíanor mazé ziti no faribó de yían sáf gorí dehá zar. Tétolla buli hoó de, añára Bormar decótta ókkolottú ei genocide or case yíanoré, genocide or mamela yíanoré, ude Min Aung Hlaing no, fura Bormar decóttattu de asé yíanoré, ki nam hoó de, bukot gorá foribó mani, fura Bormar decótta ókkolottú yíanoré boói za foribó, añára Ruáingga hotár mazé. Boói za foribó, añáráttu ferecani yíanoré uçá foribó, fura Bormar decóttattu. Kiyólla, sirif military hókumote aziya Ruáingga zati, Bangali hoór ítara kessú Ruáingga zati hoór. Hoó de zati ibáre endilla gorí zulúm goijjé de yían de asé guñça agagura ekkuare sobut edar juab honókkan objection dibolla nái. Endilla gorí hoó de asé Gambiyaye tuliyóre sáf gorí ainné. Tétolla hoó de bicí ferecanir hotá Bormar zati ókkol, Bormar decótta ókkol. Aziya hoó de genocide or case hoó de añára Bormar decólla hondilla bári óibo de muúntu. Yían hoó de añára dekíyum. Añára hoó de ferecani gorí deri. Hoó de Bormar dec basi tákok. Hoó de genocide or case or mamela yían héçamma case no. Yían de asé elan ói giyé de óite gile, yían to elan óibo de yían hámaka dehá zar genocide óiye de yían. Hoó de añára Bormar dec hondilla borbad ói zaiboi de, hondilla touba ói zaiboi de, e sirif military hókumotolla buli, en hoiyóre hottóttor asé, sainsdar ókkol, elómdar ókkole de asé, komanor mazé lekér de íin forgói age. Añár hás gorí Naga Idris Hakku. Onoré hoijjé. Onottú keéne de ARSA engorí onor ducmon ká boni giyé goi. Onor moto báiyor ducmon, onor ducmon, endilla ducmon ká óiye ARSA. Cótor mazé 99% Ruáinggaye ARSA hoó de ibáre support goré. Aziya mor Hakku Idrisoré hoiddé eri no, Naga Idris, onoré hoiddé. Aziya zodi ARSA noóito, Allaye usila ARSAre di feçáiye né náki no di feçá Ruáingga zatilla, yián dahái diye ebar. Sók kúli ahér ibar fúni loiba. Koume galali gorédde kintu basito mone hoilé añár hotágin ahéri fúniyoré buzí loiba. Sóiyi gán hoiyúm de, onor dhoilla banoti hotá, házoroitta hotá, naforoti hotá aññí nohoiyúm. ARSAre Allaye di feçáiye de Ruáingga zatilla. Zendilla yar age age hádisor mazé sóbut asé, hon hon koumor uore honnúa honnúa nobi di feçáiye. Hon hon koumor uore de asé, honnúa honnúa de asé, laráir bahádur di feçáiye. Iín alem ókkolottu fúni saiyó. Yá yó de asé endilla example hísafe, Ruáingga zatilla Allar hókum loiyóre, Arkan Ruáingga Salvation Army hoó de ibáre jinis di feçáiye de Arkanor zobinor mazé Ruáingga koumoré mariyóre azad gorí dibolla noó, hók loi dibolla noó mari. Ruáingga koumoré 1952 óite dóriyóre, 1952 óite 2026, yá óitto 4 bosór soler. E óitto 4 bosóror mazé genocide Bormar koume gorí gorí, gorí gorí, zendilla niki añáráre cítkale oin benar mazé oin dóraiyóre de kiyólla gúci gúci beinna fozor fán oin táibolla kiyólla sóilor de asé, obáf accíl éttor mazé. Yíayo Ruáingga zatire 1952 óite dóriyore benar mazé oin dórai diyé dé endilla gúci gúci zole fán gorí Bormar militari hókumote zibá niki jinosaidor Ruáingga zati hoó de íba Arkanottú dúiyore ekkuare nacionality óite loi, baade Thairánsa, baade ki nam hoó de tin hókka kar diyé de ín, yai kepra diyé de ín, baade Ruáingga zati óite só ekkuare dúiyore fúrai felaibólla bóli planning banaiyé dé 1952 or mazé, ín Gambiyar ukile hoiyé dé hotá. Banai baade benar mazé oin dórai diyé dé cítkale gúci gúci zole dé endilla gorí zolai, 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 zolai 2012 or mazé cótkara, ki nam hoó de, 90% Ruáinggare complete gorí felaiyé fúrai. Beggínottú. Hotá lamba ói zaibo etolla. Toi 2012 yar age, 2012 óite 1952 mazé dadai houwa óiye Ruáinggare hobar haitté, hobar Bangladec aitté, hobar sek goijjé, hobar ki ki goijjé, hobar zulum goijjé de ín, onorár zodi elakar bura buri táile ítarattú fusár loiyó. Jinosaid 2016-17 mazé goijjé dé, yáttu aró 100 dabol gorí goijjé. Endilla 2012 mazé cótor mazé 99% goijjé. Honikka ICJ kuthor mazé kes hoó de íba loi zai faijjó né? Añár Naga Idris Sakku tuáñre sual gorídde. Faijjó né? Tuáñre dase mouka didde 2012 óite iye zedún goijjé 2012 dó cóoriya. Zedún jinosaid goijjé ín 2016-17 goijjé dé yáttu aró 100 gunná beci. Yián sual gorídde, ettór mazé 2012 óite Arakan Rohingya Salvation Army no accíl, complete saf. Yar age óite zedún goijjé ínor mazé, e ínor kes loiyóre, ínor honókkan loiyóre, duniyar honó kuthor mazé, añárar decór mazé segume kura tuliyóre loiza de ekkán, giya bañdé diya, ruñ bañdé de. Endilla ruñor mazé uddúa kes Ruáinggar jinosaid, Ruáinggare jinosaid gorédde militari hókumote zulum goijjé de, Mog koume maijjé de, ínor babote honókkan kes, honókkan dase tóken za uddúa loizai faijjíla né? Idris Sakkuré hoiddé, faijjó né? Fúna zar né? Ebar juab bilkúl nái yíanor mazé. Ebar 2016-17 zibáre hoto dóilla nam hoór, íba Allar woli, Ruáingga koumor matár tas. Yían kiyólla hoiddé, Ruáinggar beça, Ruáinggar morotfua, Ruáinggar honikka e hímmottan no accíl dé ki, dol óiyodde laçí loiyóre mari fariyodde no fari, gus diyóre tíyai, honókkan dase, Mog bagir hoó, militarir dase hoó, Ruáingga ókkolóttu kura aní giya cántir gór asé dé, Ruáinggare cánti dé dé, éndilla ekkán góror mazé uddúa aiyóre honó Ruáinggar híru, honó Ruáinggar dase morotfua zaiyóre Ruáinggar kessú fuain loi házon gus diyóre dase laçí uddúa dole maribólla honó beçattú hímmot accíl né 2016 óite? No accíl. Añí hoiddé Ruáingga, añí Ruáingga, eçe bútottu no accíl. Yalla, añí dó ettór mazé báfitam dé, foronor zomanar mazé añí dó báfitam dé, Bormar militari ibár zulum, endilla zalemiyoti ibár dase honódin añára bodola loi no faijjúm dé no niya. Inor tole añáráttu zindigi gorá foribó dé no né, zibon fúrai zaibó dé no né, kiyamot aiyé fán. Endilla báfitam. Yián báfi no faittam dé ki añáráre eddúror komzur bana félaiyé dé, eddúror moktáj bana félaiyé dé, woktór muhtáj, woktór bikari bana félaiyé. Kiyá, zat hoó de íbare zodi ze honó uggúa koumoré time to time, time to time, bosór ke bosór zodi rifuzi banadde óite gile, koum íba honódin powerful ola, rich, mani bol ola, cókti ola, power ola, tuangor ola honódin boni no fare. Toi ín zodi koum uggúa boni no fare de óite gile, koum íba honódin hók no tuaibó, honódin pozicon no tuaibó, honódin nizor rait tuai no faribó. Kiyá? Ítattu feçor muhtáj, íte ín goríbo né náki ún goríbo? Yaiyo, mor Naga Idris bái, 2016, 2017, Arakan Rohingya Salvation Army ye zibá folai solai goijjé, ibá loiyóre dase duniyaiye ekkuare Rohingya zatir kes loi, duniyait zedin dase, duniyair mazé ala dorozar kut banaiyé Rohingya hotát. Hínor mazé kes tuli faijjó de Abu Ammar Jununir mehermani foila sátot. Planning Abu Ammar Jununir foila sátot. Baade de asé añárar kessú manúic, ar de asé mein OIC 57 musolman decót de asé bol than, iín loiyóre de asé duniyar agamata kes duñredde, soledde, solai faredde. Yakkán. Ar de asé one ziín de asé banoti sóbut loiyóre ARSA hoóde íba military dalal banaibólla kucíc gorór, hoóde ki óibo de dekíba, ong ong gorí ziín mator. Onoré hoiddé mor nagaidere sakkú. Rohingya Army, zibá niki ARA, onorá beggúne Nobiuson group hoilé sinó. Ibáye de asé íbar page or mazé ki tuillé yían onorá cúndor gorí fúni só. Yíantu kessú gónta age tuillé de eriya. Hoóde zibá niki RSO buli hoiyóre asé, ibá de asé bilkúl sóhi, Ruáingga koumor namor uore de asé karubar, nizor biznes, nizor de asé fet fala, yián gorédde, yián de asé bilkúl sóhi. Aró lekédde ki, hoóde zibá niki RSO kuñiror dolor guruf asé, munafekor dolor guruf zibá niki RSO buli hoiyóre asé, iín hone lekédde ARA r page or mazé leikké de. Aró lekédde ki, hoóde añára Ruáingga zati zibá niki community asé, zat zibá niki asé, ibáre gumra banadde RSO hoóde ibáye. Golot golot de asé hóbor ókkol mani share gorí, koumor demakor mazé mastermind zibá niki asé, ibáre buá gorar kiyólla, sirif ítarar nizor fet falibólla, thiañ foicá loiyóre cánti gorí zindigi goríbolla hoçé Bangladecór mazé. Aró hoódde, aró lekédde ki, ítara hoóde añáráre Ruáingga koumoré hátiyar loiyóre dekái faribó de. Mani dekái faribó de, kintu hoóde hátiyar íba ducmonor uore estemal gorí nofaribó, Ruáingga zatir ducmonor uore estemal gorí honódin nofaribó, nofariyó, nofaribó. Aró lekédde ki, hoóde RSO hoóde ibáye hátiyar ziín niki dahár asé, iín loiyóre Ruáingga koumor uore estemal goríbo de, Ruáingga koumor uore hámla goríbo de, Ruáingga koumoré maribó de. Ar de asé ítara military hókumotor agent, Mog bagir agent. Iín hone leikké de, zibá niki ARA Nobiusoror guruf asé ibáye. Aró nisottú de asé komanor mazé lekí dedde, hoóde iín de asé nuwa honó hotá noó, RSO ulla buli. Aziya hoóde 43 bosórottú aró bicí ói giyé goi, RSO hoóde íba bordaror mazé ki gorédde? Ham gorédde. Aró hoóde RSO hoóde íbaye Ruáinggar ziín niki juan ókkol asé, iínoré gumra gorédde. Kiyólla RSO r de asé power, RSO r thiañ foicá, RSO r mofad, iínor hélaf Ruáingga juan ókkoloré gumra gorí ham gorá badde. Endilla hoóde, yar age RSO hoóde íbaye óde mitingor dahái RIF hoóde íbaré hótom goijjé, Ruáinggar duáñr party. Endilla hoóde, no man's land ziyán niki asé, zero point elaka, yíanor mazé yó hoóde ARSA de asé, fura de asé, completely ítarar poweror adda ziyán accíl, yíanoré hótom goijjé. Endilla hoóde, yar age ARA zibá niki asé, ibáre hótom goijjé. Yar baade hoóde abar lasottor mazé aiyóre hoóde, iín de asé kessú kessú onoráre example hísabe dahái didde, aró bicí asé. ARA hoóde Islami Mahazore, yíanottu hoddin age de asé, mitingor dahái buli hoiyóre hótom goijjé. Étalla RSO hoóde ibá de asé munafek, koumor de asé katel, koumor virusor group, en hoiyóre de asé, ARA de asé official account or mazé leikké de, onoráre yían zanai di diya. Buijjó né? Te étalla mor Ruáingga zatir juan ókkol, onorá Allar waste, onorár maa bafe bicí mehénnot gorí, duk goríyore duniyair mazé ainné, duniyait anór baade bicí duk goríyore tuáñráre dhoóñr goijjé, hábai, lobai, fonná forai, zedin gorí fare, edin gorí goijjé. Tuáñra étalla onorár zindigi ziyán niki asé, life ziyán niki asé, sóiyi rastar mazé estemal goríba. Zendilla niki onorá ziín RSO r mazé life, onorá de asé jihad goríbolla buli hoi, koumor azadilla buli hoiyóre ziín RSO t góliba, tuáñra buzíba de tuáñra jahannamor rasta dóijjo de. Yián honódin no foráiba. Sóiyi ziín niki party asé Arkanor mazé tákiyoré, Arkanoré eri no diyoré, fare ódde no fare, hái fare ódde no fare, koumolla bóli zan ódde mal kurbani dedde, íbar nam óilde ARSA, Arakan Rohingya Salvation Army. Yián honódin sóiyi rasta no foráiba, golot rastar mazé zaiyóre tuáñra dóngco no óiba. Iín de asé tuáñrar maa baforé Allar hañsé juab diya foribó, mor Rohingya zati forái no félaiba.